Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Serampang serimping. Nyedot jamu pakai air matang. Ada siapa tuh di samping? Lah, tamu ini baru pada datang. Ada tetamu, Bang. Tamu, Bang. Ada tamu, Bang. Iya, Bang. Rombongan topeng monyet. Perasaan saya nggak ngundang siapa-siapa, Bang. Mana sana ke rumahnya ini, Bang? Sembarangan lo, Bang. Eh, Bang, naik mobil ke kampung saya tuh, Bang. Nyayur labu par, bumbunya taksi. Abang roman-romannya kayak orang mau nyari mantu, Bang. Tapi sayang lewat kampung orang kagak permisi. Oh, jadi saya kudu permisi sama ya, Bang. Iya, Bang. Bang, kalau sayur labu parang bumbunya terasi, jangan dibungkus dalam selampe. Aye tahu kalau lewat kampungan orang kudu permisi. Yang aye kagak tahu, abang ini siapa? Ayo, abang belum tahu ya siapa ya, Bang. Bang, dia belum tahu, Bang. Kasih tahu, Bang. Ini loh. Bang, abang belum tahu. Dia pakai baju pangsit, gua pakai golok. Bang, baju golok. Gua salah dong ya. Eh, Bang. Beli tahu di pasar kote, makan gado-gado di Cikini, Bang. Kalau abang emang pengen tahu siapa kita, kita ini jago di kampung sini, Bang. Jago nih, Bang. Iya. Bang, kalau jago mah di kampungan saya juga banyak pada kuruyuk, Bang. Itu jago lain, Bang. Ini jago bukan sembarang jago, Bang. Bang, kalau gitu nyode kita makan sekuteng di pasar Jumat, pulangnya mampir dulu ke Pinang Ranti. Aye ame rombongan datang dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Urusan diterima, urusan gampang, Bang. Bang, ngomong-ngomong dia pengen dihormatin ya, Bang. Pengen dihormatin dia, Bang. Eh, hormat. Hormat. Gerak. Gerak. Aduh, gua gimana? Tadi katanya pada dihormatin. Salah mulu lu. Ah, tadi suruh dihormatin. Bukan begitu Nah, terus bagaimana? Kasih tahu, Bang. Bang, kalau belanja ke pasar Kenari, jangan lupa beli bumbu masaknya, Bang. Kalau abang emang udah niat datang kemari, ayah pengen tahu dulu apa ayamnya, Bang. Oh, jadi hajat kita, Bang. Belum, Bang. Taruhannya aja tadi di spiting, Bang. Itu mah hajat lu. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan tentunya ada matahari. Kalau bukan lantaran perawan yang ada di dalam, kagak bakalan nih Bang Alan aye bawa kemari. Oh, jadi lantaran perawan abang kemari, Bang. Iya, Bang, masa nenek-nenek. Eh, Bang, jangan salah, Bang. Di kampung ini, nenek-nenek abang bawa, abang kena perkara, Bang. Oh, sama Bang. Sama lakinya. Ngomongin perawan, Bang, ya. Perawan yang mana yang abang maksud, Bang? Lah itu Mpok Tuti, perawan yang paling cakep di kampung ini. Mpok Tuti, Bang. Kagak salah abang ngomong Mpok Tuti. Lah iya, Mpok Tuti, Bang Alan. Tuti Astuti. Mpok Tuti ada dua, Bang. Tukang pangkeng juga Mpok Tuti, Bang. Itu mah Mpok Eti. Mpok Eti. Iya. Itu mah Sohibul Baik. Oh, salah ya. Itu mahnya, Bang. Oh, Maya. Eh, Bang, dengerin ini, Bang. Kagak salah abang nanam ari-ari, tapi sayang kagak ada lampunya, Bang. Kagak salah abang datang kemari, tapi sayang perawan udah ada yang punya, Bang. Udah ada yang punya, Bang. Udah ada yang punya, Bang. Masya Allah, Bang Alan. Udah ada yang punya, Bang Alan Mpok Tuti. Bagaimana ini, Bang Alan? Udah di DP katanya. Udah di DP. Ah, lanjut ini. Lanjut. Lanjut dia, Pak, katanya, Pak. Pak, asal tahu aja ya, cukup kuburan sini, kuburan Islam aja yang ngajiin. Biar kata tuh perawan udah ada yang punya, tetep aja Bang Alan mau jadiin. Jadi abang udah nekat, Bang. Iya, Bang. Gak kepalang tanggung, kagak bisa mundur ini. Bang, ikan sapu-sapu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya, Bang. Pangkalan pintu tidak bikin aja abang masuk, kecuali abang penuhin dulu persyaratannya, Bang. Coba sebutin deh. Ada syaratnya. Tahu aneh syarat itu ada cuma ada bikin tanah doang, Bang. Ah, iya, Bang. Bang, ke tanah abang membeli limo, jangan lupa bumbu kecapnya. Kalau emang itu yang abang mau, sebutin deh, Bang, syarat-syaratnya. Sebutin jangan, Bang. Sebutin, Abang. Bang, mendingan lu dengerin nih, Bang. Syaratannya, Bang, satu. Iya. Pasir. Pasir. Dua, bata. Bata. Tiga, batu kali. Eh, buset. Ini persyaratan mau kawin. Itu bikin rumah, gimana nih? Kalau kagak ada itu, Bang Alan mau tidur di mana? Tolong gimana? Nih, Bang, Syarat yang bener nih bang ya. Kuda lumping dari Tangerang. Kedipin mata cari menantu. Pasang kuping lu biar terang. Nih jatuhin dulu gua punya jago satu persatu bang. Buset. Jago dia. Sanggupin aja bang, kita jatuhin, jatuhin. Sanggupin aja ini bang. Bang, kalau kedipin mata mau cari menantu, lu kudu cerita biar orang pada tahu. Jangan kata cuma palang pintu, palang kereta, gua becek jadi tahu. Sombong lu. Bang, dari kampung Muara ke kampung Jati, ke kampung Jati jalannya lurus. Bang, asal lu tahu udah banyak jawara yang mati lantaran gue yang punya jurus. Bang, Woi. Yang begini model begini gua yang ngurusin bang. Lu mundur jauh-jauh, jauh-jauh lu mundur bang. Lu yang mau ngurusin? Biarin gua urusan Lu ini. sanggup? Sanggup. Ayo, Bos. Silakan dalam aja. Bang, asal abang tahu bang. Rumah Joglo dari Tangerang bang. Beli onde-onde di Gunung Sindur. Emang ada di sana bang? Abang jago buat lantaran kata orang bang. Biar abang badannya gede nggak bakalan ya ayam mundur. jadi lu nggak mau mundur, Bang. Agak bakalan gua mundur. Bagaimana gua mau mundur banyak banget orang. Bang, anak kecil makan bekicot, bekicot dibakar jadi arang. Lu anak kecil jangan banyak bacot, mendingan lu pulang dari sekarang. Oh, bang, gua disuruh pulang bagaimana nih bang? Wos, eh. Bang, sebelumnya gua dapat jamin dulu, Bang. Apa itu? Ikutin gua. Oh, owe. Anak ketiga. Anak sekitar. Muka gue. Muka gue. Jember. Sampai suka lu. Lagi lu pakai geplak-geplak gua sih. Bukan masalah air, Bang. Baunya itu. Bang, kalau anak kancil bukan sembarang kancil, Bang. Anak kancil dipukul lari ke pom bensin, Bang. Gua kecil bukan sembarang kecil, Bang. Ibang nasi sebakul gua habisin. Bujuk. Jawara gegar 10. Aneh. Apa amat bang? Musik. Musik, musik. Temboknya deket banget, jadi nggak dapet gua. Gua mau dibanting. Waduh, juara gua mau dibanting. Masih ada lagi nggak nggak jago Gimana sih kalah? Gua belum madang, Bang. Lu belum ada? Belum madang ini. Nah, sama sama gua. Tenang bang, itu baru jago ayah yang pertama. Masih ada lagi? Masih ada lagi, Bang. Masih ada lagi bang. Keluarin kalau ada lagi. Bang, daun kelor enak dimakan. Apa lagi dicampur ikan pede. Nih jago gua, sama pelor aja kagak mempan bang. Umpannya apa, apa bang? Pantat jande. Eh busuk. Oh, salah. Mak bininya. Eh, Bang. Lu belum tahu, Bang, 13 jahitan. Oh, semua. Iya. Lu bacot. Tuh. Hah? Khusus buku. Buset deh. Kecil lagu ya? Bang. Beli kentang pilih yang gede, kepiting dibakar hangus. Jangan mentang-mentang badan lu gede, gua banting keluar ingus. Buset deh. Buset. Iya. Eh bang, makan es krim campur roti, roti dimakan ikan pati. Kalau ngomong hati-hati, biar begini banyak yang demenin. Bang, Buset. Bekicot dikejar konggo hitam, jangan banyak bacot lo, kita berantem. Buset deh. Peci sholat biasanya warnanya hitam. Ayah malas buat berantem, mabuk malas. Ah, dia kalah kan. Bang, mohon maaf nih. Ada pesan terakhir nggak bang? Apa bang? Toprak lapar. Gua aja lu. Lu kenapa? Lapar bang. Lapar. Iya. Eh bang naik getek ke seberang, getek nggak ada kudu kita renang. Ilmu dia masih cetek, wajar aja temen lu bisa menang. Waduh, sembarang. Ilmu lu dikata cetek, Bang. Mana lagi abang punya jago, Bang? Bang, dulu bambu sekarang pararon. Yang atu udah, yang ini belum bang. Eh bang, baju hitam, celana hitam, dijahitnya pakai benang. Eh, emang kalau lu jago berantem, yuk kita habisin. Siapa yang menang? Woi, gua belum main. Belum. Gua makan gaji buta, buta makan gaji. Maju ya. Bang, rawe yang dulunya angker sekarang jadi angkringan. Kalau mau bawa jawara yang keker bang, jangan kayak gini cacingan. Bang, dia cacingan bukan cacingan bang. Emang begini bang modelnya bang. Jangan dipisahin. Belum mulai. Baraska, ada mana? Udah bang, udah bang. Utangnya banyak bang. Udah, bang. Segitu doang jagonya. Mana lagi, Bang? Ada lagi bang, tenang aja bang. Masih banyak bang. Banyak amat sih jagonya. Nah, tenang bang, masih ada gua bang. Dari mana lawan gua? Eh, lu apa maksud mereka? Lu pelatot-pelatot. Kagak suka lu liat gua. Gua nggak suka liat lu. Senang liat gua. Nggak senang gua liat lu. Buset bang, dia kagak senang liat gua bang. Ya lu laki. Tapi tenang, kagak bakalan tuh pengantin cowok masuk ke dalam. Jangan lu kasih palang pintu dijebol bang. Tong, gaya lu gede banget tong. Anak kancil makan pisang, makan cendol rasanya manis. Lantas, Anak kecil begini dipasang, gua sendiri juga nangis. buset, kagak nangis bang. Nih gua kasih mantra dulu ya. Lu ikutin ya bang. Naik perahu ke banjir kanal. Naik perahu ke banjir kanal. Sampai di tengah perahunya miring. Sampai di tengah perahunya miring. Lu kagak tahu gua jawara terkenal. Lu kagak tahu gua jawara terkenal. Tapi kalau di rumah, Tapi kalau di rumah, tukang cuci piring. Maaf, gaya lu. jangan dibongkar. Kagak ngapa-ngapa. Eh bang, nama gua Mat Kancil, kalau betapa dikali kesemanan. Apa tuh? Jangan anggap badan gua kecil. Masuk udah panas. Ya lu lihat gua punya permainan. Ah. Dia lama-lama masuk. Terlalu lama. Panas. Terus. Salah itu. Lanjut, lanjut. Ada permintaan terakhir kagak lu? Ada bang. Kontrakan di sebelah jangan dijual lah. Oh punya lu? Gimana bang? Apa yang boleh masuk bang? Jadi lu kagak mau pulang? Kagak mau bang. Buset, kagak mau pulang ya bang. Kagak mau balik juga. Kagak. Kagak mau ngagetin juga. Kagak mau. Yakin kagak mau balik juga? Yakin. Udah bang, kita Balik juga nih. Bang, belum pulang. Belum kelar ya bang ya? Belum bang. Gimana? Ayah udah boleh masuk bang? Belum bang, masih ada satu lagi syaratnya bang. Banyak juga syaratnya. Iya, ini urusan perawan bang, nggak bisa sepele bang. Emaknya nyekolahin, bapaknya nyekolahin, masa main kasih gitu aja bang? Iya bang. Bang, tukang sekuteng dagangnya malam bang, kalau siang muter di keranji bang. Anak Betawi bukan cuma bisa berantem bang, tapi kudu bisa ngaji bang. Oh. Oh jadi abang pengen denger kita ngaji bang? Iya, ayah pengen denger lagu siganya bang. Bang, tumbuh ketan jadi uli-ulinya kudu ditapein. Bertahun-tahun anak Betawi belajar ngaji. Nih si Keh ya tolong dengerin. Pulang deh, pulang. Pulang ya pulang. Madu pulang. Allahumma shalli wa sallim wajid wa adim wa an'im wa taqabbal wa barik بجلالك وكمالك على دين عبادك واشرب دارك أسعد الأرب والأزعم وإمام الطيبة والأرام وترجمان بلسان القدم ومنبع البدع والعلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفينا ومولانا محمد إله شرفا يا ربي يا ربي غرما وتعظيما ورقعة ومهابة وبرا والسلام. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Apa bang? Terharu? Bukan bang. Kenapa bang? Injak sama Aku bilang dari tadi keinjek, gua kali terharu. Bang, abang punya jago udah saya kalahin. Abang punya syarat udah saya penuhin. Bagaimana bang? Apa yang ayah sama rombongan udah boleh masuk? Buah borongan banyak yang busuk, belinya di pasar Minggu buat arisan. Abang sama rombongan emang udah boleh masuk, kebetulan udah ditunggu sama calon besan. Lah, dari tadi, Bang. Tapi ayah ada pesan buat pengantin, Bang. Apa tuh pesannya, Bang? Kue putu si putu mayang, minta satu tolong diambilin. Kalau mantu pengen mertua sayang, lime waktu jangan ditinggalin. Cakep, nyok sama-sama kita doain pengantin. Ikan patin dalam keranjang mau dibawa terasa berat. Kita doain pengantin berjodoh panjang dari dunia sampai akhirat. Amin. Ahlan wa sahlan. Ahlan baik. Amin. Masuk, Bang, masuk, Bang. Ah, masuk, masuk deh. Ayo pengantin masuk.